Kenapa kucing sering mendengkur jika di sekitarmu? Ini faktanya. Ada beberapa alasan kenapa kucing mendengkur, seperti merasa nyaman saat kamu peluk, elus dan jika berada di pangkuanmu. Kemudian, kucing juga mendengkur saat melihat kamu pulang. Itu tandanya kucingmu merasa senang. Selain karena ekspresi senangnya, kucing juga mendengkur karena terserang penyakit, seperti asma dan infeksi bakteri. Jika kucingmu secara tiba-tiba mendengkur tanpa alasan jelas, kamu harus periksakan ke dokter hewan.